Jangan ada yang ribut dan kerjakan soal kalian dengan baik. Aduh, mampus. Ini kalau aku batuk lagi bisa dijewer nih sama Bu Nur. Tahan itu, Nur, tahan. Jangan batuk dulu. A few minutes later. Aduh, pengen batuk. Jangan mencontek. Bu, Tono mau permisi keluar sebentar, boleh nggak, Bu? Tono pengen batuk, Bu. Udah gatal banget nih tenggorokannya, Bu. Nggak boleh. Duduk di tempatmu dan kerjakan soal ulangannya. Ibu nggak percaya kalau kamu keluar cuma buat batuk doang. Pasti kamu mau buka contekan kan di sana? Much later. Jangan ribut dan jangan mencontek atau ibu keluarkan kamu dari kelas. Astaga, lagi sakit beneran gini kenapa dibilang ribut sama nyontek sih? Aduh, Mak, pengen pulang.